Isanna karigi waribno, isanna karigi kapibno, nabung eikhoi mayam leiribasidi, naupwa eikhoi mayam leiribasidi, nasi eikhoi mayam leiribasidi, nachan eikhoi mayam leiribasidi, nama eikhoi mayam leiribasidi, isana karigidamakta waribno kapibno, kapkano. Haidana na kedamakta eikhoi lei haidana pambom tinggadabado RK Santhoibigi-damak mak naraba nara khitang phagalaga hagolaga tawjabaduda adaiduda songthuraga masidaida makki maramda sidaida puthokta noknadana tawriba noise maitai macha noise kamai waraksige sini kamai waraksige sini San gidamakta eikhoi leina pambom tinggadaba naupa eikhoi leina nache nasan khoi leina nama khoi leina tawgene haidraga masidai noknariba nakhoise noiguma minai masa khara sina si leibadane khaba Manipur ja dum minai oi leidu chawna khaba nachan gumna yengba ngamdaba nache gumna khanba ngamdaba nachan nache duna mahangna RK Santhoibina ichan duna lauriba thaudang duna khoi khangdabro ahing tumni tummoi khangdangai chani charoi khangdai mafam jaga khuding chattana masdaida imai bensingi kari wali ibung upa singi kari wali adu da tawdana masdaida chen chongna tawjari do wa ngangning deko wa ngangning dai jin